Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ ӕрцӕуӕд уе ппӕтыл дӕр. Уӕ изӕртӕ хорз. Дзеге. Цы нын кӕна Гино Дзеге? Цы кӕны цымӕ, сӕлдӕг та бахордта. Мӕ фыццаг бахордта сӕлдӕгы. Гӕрхӕрд ын фӕци. Ома дзы бирӕ бахордта. Иу дыууӕ. Дыууӕ нӕ фӕлӕртӕ. Уӕдӕ йын уымӕ фӕрсӕгӕй. Хъуымӕ мын тынг тӕвд уыди, тынг. Тӕвд. Мӕ дын нӕ дзырдтон, дӕхӕдӕг чысыл дӕ мӕ ма бахӕр уыйас. Ома дӕм нӕ байхъуыста дын дзырдтай мӕ. Нӕ мӕм байхъуыста, нӕ. Ома нӕ дзӕгӕ сӕлдӕг бирӕ уарзы, фӕлӕ йын фыццаг хатт рахъыг кодта, цӕгӕн дзы уыйас никуы бахордтай дзӕгӕ нӕ. Нана! Цӕй, мӕ хӕлар, гыццийӕн зӕгъ, Иры хӕдзармӕ куы бауайай, уӕд гыццийӕн зӕгъ, мӕ дӕ хус тӕродта, ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕндзынӕ ӕмӕ соммӕ дзӕбӕх уыдзынӕ. Цъус ма дӕр исдзин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ иу бафӕраздзынӕ. Тӕвдыхсыр, тӕвдыхсыр. Гино дын куы уый дӕр тынг хорз у. Тӕвдыхсыр мыдимӕ дӕр хорз у. О, Баназдзынӕн. Нӕ мӕнгӕй, ӕз дын ӕрбаскъӕфдзынӕн изӕры. Мӕ хӕлӕрттӕ, сымах дӕр дзыгйау ма фӕсайдут. Дзыгыды дӕр ныр уазал у, фӕззӕг у, куыд ӕй зоныс, афтӕмӕй. Мӕ дӕр алидз-балидз кодтам, уымӕй стӕвдтӕ мӕ дам, афтӕ ма кӕсат, мӕ тӕвд у. Иу хатт ма зӕгъын, уазал у ныр, мӕ уыйас сӕлдӕг, мӕ уазал дон. Нӕй гӕнӕн ацафон. Нӕуи сӕлдӕг зымӕг дӕр куы хӕрӕм, уый хорз у, уымӕй тыхджын кӕны дӕ хъуыр. Фӕлӕ иу уымӕй фылдӕр нӕй, иннӕ хаттӕй зон. Хорз, хорз. Кинойӕ зымӕг дӕр хӕры уыцы сӕлдӕгы. Ӕз ӕй бахӕрынмӕ сты, уыртӕ хъарм пецы цурмӕ бацӕмӕ батулын. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзыгыл дӕр уыцы рӕдыд нал ӕрцӕудзӕнис кино. Иннӕ хатт йӕхи бахиздзӕнис. Ой, ой. Ӕмӕ дӕумӕ дӕр байхъусдзӕнис. Байхъусдзӕнӕ? Ой, ой, байхъусдзынӕ. Цӕй, дзыгы бирӕ ма дзурын кӕнӕм ӕрмонын йӕ хъуырриадыл нӕу. Ӕмӕ иумӕ мультикмӕ бакӕсӕм, гыццыл дзыгы дӕр бахъӕлдзӕг уа. Бакӕсӕм, бакӕсӕм. Фӕлӕ фӕз мультик нӕмӕнгӕй дзыгы хъарм ӕхсыр. Гыццийы бафӕрсӕд, цытӕ дӕ хъӕмӕтын дон дӕр бадара. Нӕмӕнгӕй. Ныр бакӕсӕм мультикмӕ. Бакӕсӕм. Райсомӕй дӕ фӕлмӕн къухты хуры тынтӕ хъазынц. Байхъусын дӕ рӕсугъд зардмӕ булӕмӕргътӕ уарзынц. Мӕ ныййарӕг, мӕ сызгъӕрин, мӕ рӕсугъд мад, мӕ зӕрдӕ ӕз афӕдзмӕ куы нӕ фӕуин, нымад дӕуӕн дӕ хӕрзтӕ. Стъалыйау дӕ мидбылхудтӕй дун-дуне ӕрттивы. Хъӕлдзӕгӕй дӕ цӕстынгасӕй цард хуыздӕрмӕ ивы. Мӕ ныййарӕг, мӕ сызгъӕрин, мӕ рӕсугъд мад, мӕ зӕрдӕ ӕз афӕдзмӕ куы нӕ фӕуин, нымад дӕуӕн дӕ хӕрзтӕ. Адджынӕй дӕ хъарм хъӕбысы ӕз ӕхсӕвӕй бонмӕ хорз фынтӕ уыдтон ӕнӕмӕт, ӕз кӕсын дӕ коммӕ. Мӕ ныййарӕг, мӕ сызгъӕрин, мӕ рӕсугъд мад, мӕ зӕрдӕ ӕз афӕдзмӕ. ныййарӕг, мӕ сызгъӕрин, мӕ рӕсугъд мад, мӕ зӕрдӕ ӕз афӕдзмӕ куы нӕ фӕуин, нымад дӕуӕн дӕ хӕрзтӕ. Уӕ дӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ ма ферохӕд сывӕллӕттӕ ӕмӕ фынӕй. Адджын фынтӕ уӕ хай. Хорз фынтӕ-иу фенут. Фембӕлынмӕ. Бафынӕй кӕн, ацыдзы кӕн, о нанайы хур. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Узы дын сабыр дӕ авдӕн, уӕлӕ урс уӕрыкк.